Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp hiam hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi mơdah, kơ lĕ kơ tơlơi truh kơ anih Đắk Nông. Anŭn tơlơi truh kơ anih Đắk Nông anai lĕ, tơlơi truh ta ƀuh tơlơi lŏn ala anai ană ƀuôn sang anai lu kring, kơ tơlơi rŭng răng. Anai lu anih, tơlơi dŏ đơ̆ng bơngăt ană ƀuôn sang mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă tơlơi hơdip ƀu thâo krăn ôh. Yua anŭn tơlơi lŏn ala anai lĕ ta ƀuh video ƀơi lŏn anai, ƀiă ta ih mơi brơi ih sem lăng tơlơi video rup ƀơi lŏn anai. Anŭn ñu lĕ bruă ñu yap sự việc xảy ra ở Việt Nam ngày 14 tháng 8 2024 tại buôn Drông Lô, xã Đắk Drông, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông, của ông Y Ngoan. Anŭn lŏn ala anai lĕ, lŏn ala pô anai lĕ jing đơ̆t lŏn ala gơ̆ Y Ngoan pô phŭn. Samơ̆ tui kơnuk kơna Yuan anai lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ lŏn ala anai lĕ ƀu hmâo tơlơi hrăm ar ôh. Ñu thu trắng trợn. Ih ƀuh yơh. Thu đất của người dân trắng trợn, ta lĕ cướp ban ngày. Anŭn hlâo mơi kiăng mơdah mơđung, lu mơnuih tŭ tơña anai lĕ kring kơ pă, kring kơ ƀơi. Anŭn mơi lĕ ƀơi ih yua thâo ƀuôn sang. Anŭn mă mơ̆ng lơ 14 truh lơ 17, truh lơ 18 thơ anai. Ta lĕ tơlơi pơsua lŏn, ka ƀu thâo abih ôh. Yua anŭn ta ka ƀu thâo abih hiư̆m pă lĕ, ƀu găl ôh ñu mă lŏn kơ ană ƀuôn sang ƀu hmâo bồi thường. Laih dơ̆ng ñu mă lĕ ƀu hmâo pô sang tŭ ôh. Yua dah lŏn ala anai lĕ hmâo mơnuih ñu yap hmâo bìa đỏ laih. Pô kĭ bìa đỏ anai lĕ hiư̆m pă ñu lĕ djai laih, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ pô kĭ bìa đỏ, hiư̆m ñu bìa đỏ mơnuih djai, bìa đỏ djai tơ mă. Yua anŭn tơlơi lŏn ala anai lĕ ñu hmâo thuộc cái dạng tranh chấp kơnuk kơna hăng ƀuôn sang. Lŏn ƀu djơ̆ sa hrơi, ƀôdah dua hrơi, dŭm rơtuh thŭn laih, lŏn ala tơgơ̆ dŏ, tui lŏn Y Ngoan anai, ông Y Ngoan anai. Ƀơi anih anai lĕ ñu iâu tại anih ñu iâu buôn Drông Lô ñu iâu xã Đắk Drông, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông. Anŭn tơlơi lŏn ala lĕ, mơ̆ng anai lĕ lŏn ala mơnuih ană ƀuôn sang. Đa kơ ngă hma, ngă pơ̆k kơ ƀơi anŭn lĕ, ngă sang kơ ƀơi anŭn. Samơ̆ lŏn anai lĕ ñu pia anai lŏn djơ̆ anai lŏn định canh định cư, lĕ anŭn lŏn anai thuộc kơ nhà nước, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang ôh. Lu mơnuih tơčŏk hia, ƀu hmâo pô hlơi khă kơ ôh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video met wa. Ƀơi anŭn anai. Ê mẹ, nói thật ra mẹ em đang yếu nha, anh đừng có kéo mẹ em như thế nha. Đau nhá. Coi chừng mẹ em ngất xỉu rồi nhá. Lăng met wa. Ngă ană ƀuôn sang Đêga đa đe. Thôi mẹ. Anai lĕ Jrai Bơnông met wa. Dân tộc Bơnông anai mơi, anai mơi. Đây, thu hồi đất của dân, cướp ban ngày. Anh đừng có kéo vào. Nói chung là đừng có kéo. Thời xưa người ta trộm cắp là trộm cắp ban đêm. Hiện tại bây giờ, tương lai hiện tại bây giờ, cộng sản quân người dân như thế này, đi cướp ban ngày luôn. Trước mặt người dân, không ngại ngùng, cướp trắng trợn. Đây. Đục nhà, dơ cả nhà, dơ cả chòi họ luôn, không quan tâm người dân nói gì. Ih ƀuh met wa. Em quay cho người ta biết chứ. Tơlơi anai yơh met wa, ta ƀuh lĕ, tơlơi tip tujuan ngă kơ ta ruă pran jua ruă. Yua anŭn tơdah tương lai mơ̆ng anai pơ anăp, ñu tương lai mơi sao, hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ta. Anŭn anai gơ̆p thông tin cập nhật kơ mơi mă ră, mơi brơi wơ̆t video, wơ̆t rup, tui hăng cộng sản ñu lĕ lĕ, mơi quan tâm người dân, đặc biệt người dân bản địa, ñu người dân tại chỗ. Chúng tôi đào tạo ñu lĕ công việc làm, công ăn việc làm, nhà ở, tui hăng ñu lĕ hiư̆m pă, rĭm plư mơnuih tị nạn anai lĕ hiư̆m pă. Các anh quay về, chúng tôi nhà nước sẽ lo tần tật. Cơm gạo áo mặc ñu lĕ, nhà ở, đất đai. Nhưng mà hiện tại bây giờ chúng ta xem kỹ như thế nào. Chính người dân tại chỗ không có đất làm, không có nhà mà ở. Đấy. Có khi Đảng Cộng sản Việt Nam coi người dân chúng ta sẽ ra sao? Khi người Tây Nguyên mất nhà, họ sẽ nghĩ gì? Anŭn tơlơi anai ta ƀuh laih, abih bang bruă tơdah mơnuih ta luč sang anŏ, luč lŏn ala, hơget ta pơmĭn ih thâo mơ̆. Nếu Đảng Cộng sản Việt Nam ở vị trí người dân bản địa, người dân tại chỗ họ sẽ nghĩ như thế nào? Cũng giống nhau, phải vượt biên để có sống. Yua dah hơget lĕ, tơlơi tuh klŏm ih ƀuh yơh, amĭ kơ tha laih, kiaŏ ƀơ̆ng, lĕ yua anŭn tah hĭ sang kơ, lĕ ŭt, ñu kăn brơi lĕ ƀơh, ƀu brơi kơ anŭn khư tah, mă abih mơnơ̆ng mơnuă. Ƀu yơh, anai tơŭt ƀơi anŭn sang pô đih ƀu yơh. Anai mơ̆n wa. Rơngot mơ̆. Anŭn ƀơ̆ng kơ či nao kah sang anŭn ƀơ̆ng hĭ tlư̆ tlư̆ ƀu brơi nao ôh. Anai mơ̆n wa, ih ƀuh hĭ anai. Tơlơi tơ anai ôh, kơ tơlơi tum klum ană čar kơmar ta ƀuh laih, kơ tơlơi hơdip kơ Yuan ñu hơdip hăng ta ƀu hmâo tơlơi hiam klă ôh mĕt wa. Djă pơrơdeh hĭ tăm yơh. Ñu rŭ đuaĭ hĭ tăm yơh, sang peh sang, ƀing pơ̆k, ƀing tôl, ƀing rơnol rơnap kơ, ƀu yơh. Tơ anŭn ñu ngă ană ƀôn sang ta. Ƀu yơh. Tui yă tha kơ anai ƀu yơh. Đấy, người dân hãy xem kỹ những gì Cộng sản đã là đối xử với người dân chúng ta đây. Đấy, tự do đây. Ƀu yơh. Bình an đây, đất nước Cộng sản này. Dân giàu, dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Nếu có dân bàn, nếu có dân kiểm tra, có như vậy hay không? Chắc chắn không bao giờ có. Nhưng mà theo chính quyền Việt Nam nói rất ngọt ngào với người dân, với người khác. Nhưng công việc họ làm mới khác nhau với người dân. Đấy, trong hiến pháp họ rất rõ ràng, theo trong luật hiến pháp của nước ngoài cũng tốt đẹp, nhưng mà công việc họ làm khác nhau, theo luật trâu bò. Đấy, ƀuh hĭ mĕt wa. Tự do thông tin, tự do báo chí, ñu lĕ anŭn, tự do lập luận. Ƀu yơh. Abih bang tự do yơh. Đây, tự do cướp đất, tự do chiếm đoạt tài sản của người dân. Các bạn xem đi. Đấy. Đấy, tự do của họ này. Nhân quyền đấy, người ta làm theo nhân quyền, nhân quyền không phải nhân quyền của dân. Đó là nhân quyền của công chức nhà nước, cộng đảng, Cộng sản Việt Nam. Đó là nhân quyền của họ, không phải nhân quyền của người dân. Theo công lý thì cái này là quá sai rồi. Đấy, nói về công lý, Đảng Cộng sản Việt Nam không bao giờ có công lý. Chắc nhà mình nghèo nó không có tiền. Phụ tranh chấp đất. Công lý ở đâu? Người dân ở đâu? Nghèo không đút lót được bọn công an, tòa án. Thế là công chức nhà nước nói vì dân phục vụ. Đấy. Công chức đầy tớ của dân, hãy xem đi. Đấy, có phải là đầy tớ của dân không? Công chức là toán bảo vệ có tiền bạc, công chức toàn là chiếm đoạt. Đấy, mĕt wa ƀuh yơh. Đây là công chức cái này. Vì dân phục vụ, phục vụ vì đồng tiền, phục vụ vì đảng. Đấy. Đầy tớ của dân đây, chiếm đoạt, giết người dân. Đấy. Anai, ih ƀuh yơh, ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ tơlơi mơ̆ng dah, tơlơi tum klum, kơ anih Đắk Song, tỉnh Đắk Nông. Anŭn, anih Đắk Song, tỉnh Đắk Nông anai lĕ, tơlơi anai mơi răk lĕ dơ̆ng brơi ană ƀôn sang ta thâo. Sự việc xảy ra ở Việt Nam ngày 14 tháng 8, 2024 tại ƀôn Drông, ƀôn Tơnông, Lô, xã Đắk Drông, huyện Đắk Nông, Đắk Song, tỉnh Đắk Nông, và ông Y Ngoan. Anai lĕ pô sang anai lĕ, lŏn, anai lŏn Y Ngoan kơ mĕt wa. Ƀuh yơh. Pô kơ nơgan ƀu dưi wơ̆t amĭ kơ mơtuan tha laih. Laih dơ̆ng ñu čăm, ñu tlư̆ đuaĭ mơ̆ ƀu brơi kơ ñu hiăp kơdơ̆ng hơdơ̆ ñu ôh. Ƀuh. Či ƀai quyền ñu mă tơlơi dưi. Yua anŭn kơ mơi mă video anai brơi tar ƀar mơnuih brơi ih kah pha brơi ƀuh klă kơ tơlơi Yuan ngă anai. Mơi dŏ pơrơngao kơ mơi hmâo lui ôh. Lĕ cập nhật thông tin, lĕ tơlơi hrăm hră, tơlơi video. Mơi brơi đăm dah. Wơ̆t đài Á Châu, ƀôdah đài VOA, ƀôdah đài Hoa Kỳ, đài Chân Trời Mới. Lĕ dơ̆ng truh pơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tih thâo krăn. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam mă lŏn ala, pô phŭn lŏn ala. Lĕ pơrai kơ, lĕ dơ̆ng čăm piêng kơ, ƀu hmâo pô hlơi čô rô nao ôh. Anŭn mơ̆n wa. Mơsĕ anŭn mơ̆n, tơlơi Jrai New Free, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ih ƀuh tơlơi video kơ mơi mơdah anai. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah brơi ih. Kơ kơdih anai mơi mă tơm hră mơar, lĕ dơ̆ng tơlơi tơm rup công an, anăn công an. Lĕ wơ̆t anăn viện kiểm sát, công an thôn, công an xã, lĕ dơ̆ng chủ tịch xã, lĕ ƀing ñu ký hợp đồng bit, mơi mă tổng quát anăn tơ ñu. Brơi arăng tơña tơ ñu, hiư̆m pă ñu mă bruă lŏn ala. Ñu thông qua ană ƀôn sang lĕ hă. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn mơi mơđung anai lĕ brơi kiăng ih sem lăng kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna ngă hăng ta anai hiư̆m pă. Công bằng ih hă. Ƀôdah hiư̆m ƀơi lĕ. Ñu tôn trọng mơ̆ kơ ta pô phŭn pô lŏn. Anŭn Jrai New Free bơni ƀôn sang hŏk mơak ih sem lăng. Rơkâo ih sem lăng ih kah pha lu mơnuih thâo kơ tơlơi ră ruai. hăng tơlơi truh lŏn ala kơ anih kring Đắk Nông dih, kơ tơlơi lŏn ala tỉnh Đắk Song. Mĕt wa, bơni ƀôn sang khăp ƀing, lŏn ala anai lĕ lŏn ala Y Ngoan. Bơni wa. Dạ.